Chomh fada le Neil Lydon. Amach go dtí an Neil eile, Douglas. Fear braite laistigh aige Durcan, fear an dá chúl sa chluiche leathcheannais agus tá sé ar chlár na scóir arís, a bhuachaill. Daoine a cheap go mb'fhéidir gurb é Bonney a dh'fhágfaí ar lár agus Brennan ag teacht thar n-ais. Bhí sé mar leathchúlaí láir sa chluiche leathcheannais, Bonney. Tá sé ar ar a fhaid agus ar a leithead anois ar an dtalamh toisc flíp déanach a bheith buailte air. Richie Feeney agus tá's aige Dia gur cárta dubh é sin amach is amach. Gan amhras, agus tharla sé díreach os comhair súile an maor taobh líne chomh maith, Brian. So, bhuel, más fíor é. Tá sé dochreidte. Imreoir den dtaithí sin, níl aon dul as agam, arsa Connolly arís. Tá sé lárnach agus tá spior spear á dhéanamh aige Donie O'Reilly i láthair na huaire. Isteach go dtí Con Carr arís, Douglas d'iarraidh é a stop, seans ar chúl! Fé mar a dhein Jack McCaffrey sa chraobh do Bhleá Cliath ansan anuraidh i gcoinne Chorcaí, más buan mo chuimhne, neadaithe go paiteanta sa líon aige. Ach an-chreidmheas tuillte ag Connolly a fuair an liathróid, a chruthaigh é. Bhí sé ag dul chun tosaigh an t-am ar fad agus ansin díreach tugann sé. McDonagh arís. Ceann san blocáilte ámhach anois, ceann ard do Bharry Moran, buaite ag an bhfear mór istigh, suimiúil go leor Gavin Burke a bhí á fhéachaint leis, curtha siar go dtí Durcan, thairis an trasnán ag an ionadaí, cé Richie Feeney, ní bhraith. Treabhadh leis ar aghaidh. Ruairí Traynor, más féidir sé a chur isteach, rud atá déanta aige, anois an seans a Dhiarmaid, an-phas go deo, Dorney arís! Ní féidir an fear so a stop maidir le cúil ach bhí Connolly go maith, ní raibh sé leithleasach. Yeah, tá an ceart agat agus d'oibrigh siad an liathróid isteach ansin go foighdeach. Bhí siad dílis don chóras a bhí acu an uair sin. Bhí Thomas, Tomás Quinn, mar a dúirt siad, díreach taobh thiar den ghluaiseacht ar fad ach rinne siad é a oibriú isteach.